कम करो। कम करो, कम करो। गैस का दाम कम करो। कम करो, कम करो। Congress aparty pen hormu hortar anam keso aputhak India adet angkangpi along ta kachesong asai kereng pon. Puthot arju-ik tha Congress party pen pini Jakhongpo niphai 12 arni LPG gas, petrol, diesel lapen kaprek kaprek ahormu anam keso parpik ajok Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen ta adap porphai 10 malom pen Diphu rongsopi along kedo Assam Oil Petrol Pump athengno kachesong asai kereng pon. Karbi Anglong District Congress Committee Durmaiphu Roton Engti pen pherangke atum aphan nangkethandun ateng ke non central along Narendra Modi kachari asorkar atum hormu hortar anam kepaso apot Congress aparty pen pinrem ponlo pusi pherangke athengno nangchai pon. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. 311 pen non abang ke 109 pen achitim an sitame le-etlo. Home delivery pulote asuri atangka ta kele. Lasi non ke nelitum matha nangji abang ke keduk kelak atum aphan, din hajira choklem atum aphan, thela kechongdoi atum aphan, arni arni jitu bojar along han pirthe kechojor atum aphan, hala chichi abepari atum aphan, halahai atum aphan si matha nangji. Lahai atum aphan matha thepin pen hormu hortar ador kepaso, jangthu ador kepaso pen ajoine pini abang ke keduk kelak atum akesung thopiklo. Lasi lahai kadokave Modi sorkar atum kechelar kedo pen keduk kelakji atum aphan byabostha koriji, hormu hortar ador kekom pen kepiji aphan, lapen jatijan laso kesung pen kejokji aphan, lapen la-anchot ta kali, non corona apor ahut monit atum aphan jitu kepajokji kali, la-anchot si hormu hortar ador paso pen monit atum akesung si theklonglo. Laso ahut Congress sorkar jitu jangthu, halahai aso ahut 45, 50 ta ahut, lapen gas jitu 300 ra achitim amokha ahut kecho hormu hortar halaso ahut ador sopik kipu ajoine si rat atum achhe din mate kemesen arni kelongji aphansi BJP atum halahai propaganda kori pensi alangtum aphan rat atum ingvailo, alangtum aphan sorkar padolonglo. Bodi sitame pini arni langlo pulote laso sorkar abang ke keduk kelak aphan kechenek asorkar, keduk kelak aphan kematha asorkar kali. Kadokave jitu asorkar apolicy an tame lake jitu Ambani Adani atum aphan kosonsi byabostha kori piji ma, kosonsi market mokha, bojar mokha, halahai atum aphan hat pakup long-etji ma, lahai lok si kepik. Pini nelitum langlo pulote penang an state along abang ke petrol, diesel lahai abang ke 100 ansi kele jutanglo. Syndicate raj kori resi aphrang aphrang Congress sorkar kedo ahut ason kam so mokha, keduk kelak, je contractor atum aphan bill kipi lapen kam kipi mokha, alangtum det aphan kematha thesi, halahai achichi akibihek a-contractor atum aphan dona keklem kedam atum aphan tame avarsai pipon nangpo pu dak Karbi Anglong jitu BJP asorkar along council kachari bom atum aphan tame choningri ponlo. Lasi nelitum Congress hoi pen All India punon, Assam punon, lapen dak Karbi Anglong District Congress Committee tame nelitum working president do, lapen kadokave chingrumsi nelitum je laso protest korilo, jati jen Modi asorkar rat atum nanglitum aphan kangvai ateng, nanglitum lamchak pi ateng, halaso lamchak abang chipinoi, chipinoi, lapen halaso ateng nanglitum alamthe abang rat atum aphan non kesung keboi ahut kechipi ateng pen klem-iknon, lalo nelitum ake aphan ingvailo, hala jitu kadokave kechingchak election ahut a-promises mokha, hala pen diversion politics keklem kedetji aphansi alanglitum aphan tame choningri.